Hindi tokeni kosolo rwngnok nukao bachajak class 9 no poriwi tongnai khoroksa siklino bike bai phaiwi thutaiwi kwlangkha amchaini thenta sikla Yamin Miya. Patimungni yagulo belai sago dukhu manjak khe siklino Hapania sakhamnogo twlangwi thangkha rwngnokni phwrwngnairok. Patimung sangrong sal Tiporo Motinagar Higher Secondary School ni koktwma. Salbrumno dal bidal kephek manwi chawi amchaini kwbangma borokno butok khlaikha Motinagar amchaini CPIM ni kwcham chairman Komol Miya ni bwsla Yamin Miya. Yaksi hapang tongmani jorao amchaini joto lukurokno kirijago bono. Amchaini lukurokni koksil samung, dal bidal samung hamya patimungo kwrwngjak tongo Yamin Miya hwnwi. Abo hai kheno sangrong sal Tiporo Motinagar Higher Secondary School o Hindi tokeni kosolo rwngnok nukao bachajak class 9 poriwi tongnai khoroksa siklino bike bai phaiwi thutaiwi kwlangkha amchaini thenta sikla hwnwi sinijaknai Yamin Miya. কিসে আজকে? ওই তো যখন পেয়ার চলতেছে, সব ছাত্র তো আইয়া পেয়ার মিলে দাঁড়াইছে। হ্যাঁ। তখন ওই ক্লাস 9-এর মেয়েটা বই রেখা ঢুকবো আর কি। হ্যাঁ। এই টাইমে আরেকটা ছেলে এখান থেকে বাইক দিয়ে ফু করে এদিকে ছুটছে আর কি। কি করে? তখন তাই হে কি স্টুডেন্ট নাকি? না, না, এক্স স্টুডেন্ট। তাহলে স্কুলের ভিতরে কি করে ঢুকলো? না, কি করে ঢুকলো, এটা তো বাউন্ডারি নাই, এদিকে আইতাছে, এদিকে আইতাছে। আর এইগুলা যদি আমরা এটা তো দেখতে হয়, স্কুলে না, এটা বারিন্দার মধ্যে। বারিন্দার মধ্যে তো এটা। তো বারিন্দার মধ্যে কি করে উঠলো? হ্যাঁ। ক্লাসে দরজার সামনে। ক্লাসে দরজার নাম কি, নাম কি? বারিন্দা কোথায়? স্যার, যে ইয়ামিন, ইয়ামিন মিয়া। ইয়ামিন মিয়া। ইয়ামিন। বাড়ি কোথায়? বাড়ি তো মতিনগরে, এক্স স্টুডেন্ট আসলো। স্কুলের? স্কুলের। বাবার নাম? বাবার নাম কামাল মিয়া। এখন আহত ছাত্রীরা কোথায়? না, না, আহত ছাত্রীদেরকে দুইজন মাস্টার সহ হসপিটাল নিয়ে গেছে আর কি। আচ্ছা, মেয়েটার নাম কি? ও, তার নাম জানি কি? Patimungni yagulo belai sago dukhu manjak khe sikli Shahanaz Begumno Hapania sakhamnogo twlangwi thangkha rwngnokni phwrwngnairok. Abo hai kheno siklino bike bai khe thutaiwi kwlangmani yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Yamin Miya. Bureau Report, Chini Khorang.